Bwskang salni 21 sanmungno twiwi hatai kotoro lahar kasuna bagwi haino hai thai gorogwi naikha NLFT ni adong Daniel Borok. Bureau Report, North East Tripura. Hatai kotoro berai naimani. Berai naimani wngya agino saklaijak chini khwna, chini je road block ba lama kasumani chini je manthaino twi, abo twi tabuk tini simi no se borok phaibainai, tei phai tongo, borokno biyango somnai, biyang borok bathanai, abo chengkha ta, abo tabuk oro phai sokphaijak. Sir, obo kasuma le tamoni twi kasuna nailai tong? Obo to chwng chini je yak kisi phaijak, silai twi tenglai phaijak. A bisingo khoroksa khoroknwi phainai kwbangma maya ta. Jara tripartite agreement ba kendriyo rajya sorkar ba je chukti mutabek borok no ta abo twi wngya, abo hai je manthai rajak nangmani, manna nangmani, tei naphinani, tei kwtal khe sanphini. A chukti ni bisingo chini teibo nangmani bo tongo. Chwng sob somoi no si ha dophani bagwi nangmani hinkhe je chwng silai tongmani, chini ha o wngwi chini kok bai chwng ma swiya, mane buini Roman script bo buini no, haiphano abo chwng ma swiya. Abono bo chwng agibo tongo, abo tabuk abono permanently solve wngthung abo naio. Ang bagwi chwng tamnai tabuk phano wngthung, nangphuru phano wngthung, chwng a jaga tongo, chubanai, chwngbo obono twinai. Chini dabi ya, chini borok baksa abo ani dabi se, bini dabi se hinwi. Chini di pheni je dabi phano wngthung. Aboni bagwi Roman script no twi abo bo. Chini ha-o chini hani torchon. Chwng maya bwlai ADC, ADC hapang. Abo buini Meghalaya ba chwng Arunachal thangkha khe, ino permit tani ma thangma, chwng thang phaimani. Chini oro abo hai agi agreement tongo, chalu khaijakya. Khlai kha hwnkhe chini borok bo toll free ba chini borok bisa hapba income phai bwle, amo bagwi rang thangma se belai puisa, amo bagwi no chwng jara agio chini borok rok 26,000 nok rok, 46,000 nok rok abo, amo hai ajok paijak bwla, amo bagwi amo hai rok bo chwng nokni bagwi hwnmani kok ya, borok ni tongba nok bai, state government scheme tongo, nango mano nango, amo bagwi chwng naio tribal welfare rok jai khaya, home department je nokphang borokno se chwng tamnai jesa khe phano tabuk rwna nangnai kokni mote khlaina nangnai. Bo hai gambaino tamnai chini oro khe all detainees ba kwbangma no tongo, ATTF, TNSF, Sengkrak, abo bumung aswk kholiya ta, tei abo hai no belai bangla bini jorani tabukni abo 88 TNV ni simi chengwi 24 jorao kwbangma no tamnai je kisa nai ukhajaknai rok abo logi case, police bai court case o thangnai khoroknwi. Tamo bo yak bo tisaka, facility mankha, bo se kotor thangwi lengwi tongo. Ang saka, ano sahorkha, ang sahorkha, borok ma mwthakha. Jephuru ang khnao, jephuru ang khnao, ang sahoro. Yang bagwi tamna omo hai case rokno bo, sudu omo simi ya political khlaibo baksa omo hai case manwi kwbangma tongo. Hwnkhe aro rang puisa pai thanglai, hoirani nango. Chwng tabuk sai mano, case hwnkhe nok tam sai mano. Omono permanently abono solve wngthung naio. Court tei police case. Court theke police o thangkhe police sao nongni mungwi phai I card tongphano se hai wngo gam bagwi hai. Sudu bo singya kwbangma jora wansa kok bai sondeho molok khlai arrest wngkha khe mobile seize wngo, a mobile tei return maya. Amo nang saka tabuk khe chwng bo thana SB da police da seize khlai balogwi tangwi nwng riya tong buini manwi no. Bono bo chwng FIR khlainai. Abo hai buini manwi, chini manwi ble, nwng case tongo, hwnkhe nini naibai khe hwnkhe tam tongba. Ani kaisa damni case, mobile, 10-15 hajar damni. Jodi nini aro 2 bosor, 3 bosor kaisa ani mobile jena nwng thango, hwnkhe a mobile nai nwng nangkhe rang ma rwnai. Obo hai khlai chwng tam hwnai tribal welfare o chini Kokborok sanai officer kwrwi buisi. Bui mane Kokborok maya. Director, joint director, secretary rok. Hwnkhe TRI, nwng saimano chini language tongmani jaga o. Swinai se buini borok. Tamoni chini borok tongnai Bormura, hatai kotor. Bo bai khe spelling swinai ba. Hatai kutur rok wng tongnai bwle ba Latia Sora. Right. Chini kok bai khe Latia Tisa se, Rangamatia. Abo chini Kokborok tei wngna hai diba, Kolasora Thalik Twisa. Baksa chwng Kokborok bai swi phano se officially khe wngya. Aboni bagwi chini je twisani bumung, kamini bumung, tei chini ADC ni general habwi thangmani jesa jorani sorkar amol phangthwng abo wngjak. Abo borok bo chwngno list rwdi hinjak, chwng tabuk chini borok rokno sao buyang sabni kaisa borok chwngno sakor khlai rwphaithwng. Kwbangma no amhai kwbangma tongo. Ei omorokno karjak ta kok. Ei mo hairokni bagwino omorok chini no haiphano karjak. Chwng chini hani bagwi, chini borokni bagwi chwng omo bebak dalogwino chwng tini o lama kasunani o muitu simi khlai riya. Chwng nangkhe tei ulo tiyar wngnai. Amo aborok permanent solve wngthung hwnwi no chwng khlai. Aswk. Sir, sadini gari rok le kasunai da ambulance o? Chwng to agini obo sajak tamo, Kailaibari jara exam rwnai, hingke sori hamya, borok hai kwbang sori hamya wngwi alka tatal khe thangwi to salai rwglak. Chwng check khlaijaknai. Amo hai jotto jeta government babe jeta amo hai officially office to ni borok ma thangya bo. Amo hai rok no chwng lai. Kailaibari sadi abo thik tongo hwnkhe chwng bono check khlai nai rohorwi rwnai. Je manthai maya se kasuk sinai, kasuk sinai ta. Sir, koita rok simi? Chwng khna phungni 6ta ni simi. Phungni simi. Phungni 6ta ni simi. Phungni 6ta ni simi. Salbwswkni bagwi? Borok kok sabai ang khe to chwng to puila 24 hours, bini borok khe extend wng thani chwng bari thani ta. Amai chwng to hwnai chini borok phai tongo. Sak sak mairum tubui chwng songwi chalainai chwng tiyar khlai tongo. Amani advance chwng leader hisabe phai tongphai kha ta.